Lo mhlaba ubumelwe ukuba sekume izindlu kuwo. Isixeko sithi zizindlu ezimalunga nama-2,000 ebezimelwe ukuba sezigqityiwe kunyaka ozayo. Kodwa emva kweminyaka emibini kusekwanti batyhola udushe oluquka ukoxuthwa kwemihlaba nokugrogriswa kweenkampani zabakhi. Kunabantu ke esibonayo bahambe bebeka la matyotyombe ngeenjongo zoba baphinde barentise ngawo la matyotyombe. Ayingabo ke abantu esibonayo bangabantu abangenandawo zokuhlala. Because ezi zindlu zonke kwezi ndawo sifika zingenabantu ezinye, kodwa umuntu sekunethuba eyimisile. Ngoko ke iyabonakala uba kukhona unyawo lemfene kuyo yonke le nto. UBoy uthi ngamathuba okwakhelwa izindlu ezimalunga ne-15,000 atshabaleleyo ngenxa yobundlobongela. Besithi ngoku kufuneka bechithe ezinye izigidi zeerandi ukuzama ukukhusela imihlaba ebekelwe bucala ukwakha. Abantu bazithathela umhlaba ngaphandle kwemvume. Eyona nto ke imangalisayo yinto yokuba bathatha nalo mhlaba kumele similisele kuwo izindlu nezithi abantu kudala bezilindile babeka amatyotyombe. Yinto ke esingayaziyo into yoba kuzothi kuthi kumele uba umuntu afumane indlu, ngoku kule ndawo bekumele uba wakhelwa kuyo indlu akhe ityotyombe. Ukoxuthwa kwemihlaba ngabantu ekuthiwa bakhe imikhukhu ze baxeshise kwandile kwisixeko esisemva kulwakhiwo ngomyinge wama-300,000 ezindlu. Bekwamemelela kuluntu ukuba lincedise urhulumente ukunqanda ukoxuthwa kwemihlaba kuba linyathelo elilibazisa abamele ukuxhamla. Thandiswa Mawo, weendaba ze-SABC eKapa.